Figura mundiál na'in 20 liu sei asiste direta formalizasaun adezaun Timor-Leste ba ASEAN. Iha domingu loron 26 fulan ne'e, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão sei asina deklarasaun admisaun Timor-Leste ba ASEAN iha Kuala Lumpur, Malázia, hodi hatudu katak Timor-Leste ofisialmente sai ona membru plenu ASEAN ba dala 11. Iha serimónia ofisializasaun Timor-Leste sai membru plenu ASEAN ne'e, sei partisipa husi figura mundiál na'in 20 resin, inklui Prezidente Estadus Unidus da Amérika, Donald Trump, Prezidente Brazíl, Luiz Inácio Lula da Silva, Sekretáriu-Jerál ONU, António Guterres, Prezidente FIFA, no mós figura sira seluk tan. Luís Pereira Cardoso, nu'udar timoroan, sente orgullu ho prezensa figura mundiál sira iha admisaun Timor-Leste ba ASEAN ne'e, no konsidera líder nasionál Xanana Gusmão no Ramos Horta influénsia tebes iha mundu. Sin, ha'u mós asesu uitoan iha oras sira liubá, ha'u haree katak iha duni lideransa importante sira mundiál ninian, hanesan Prezidente Estadus Unidus, Donald Trump, depois Primeiru-Ministru barak mós partisipa, husi nasaun sira seluk ninian, nasaun jigante sira. Ha'u la hatene, maibé tuir ha'u-nia perspetiva katak ita-nian, ha'u louva ho ita-nia lideransa sira, liuliu, ya, ha'u bele dehan katak ita iha lideransa kaliber rua, ne'ebé iha tempu rezisténsia kedas sira iha diplomasia ho nasaun-nasaun boot sira-ne'e, indireta mós direta, ne'ebé sira halo. Liuliu hanesan ita-nia atuál prezidente, doutór José Ramos Horta, ne'e la'ós ema ida ne'ebé mak naran kualkér, ita bele dehan ne'e ema kaliber mundu ninian. Antes de ita ukun-an, mundu rekoñese tiha ona nia, mundu hatene ona ninia diplomasia ne'e to'o ne'ebé. I ohin loron sai nia hanesan prezidente, i depois ho ninia mandatu prezidente ne'e, se ha'u la sala iha ninia kampaña, iha antes de nia sai fali prezidente ba segundu nian, nia hatete katak servisu saida mak nia foku ida mak atu lalais Timor-Leste adere iha ASEAN. Tanba iha governasaun uluk, depois luta mai to'o fali novu governu ne'e, ida-ne'e mak prezidente ninia luta. I ita haree hanesan ohin ha'u dehan katak nia luta ida ne'ebé mak prezidente halo ne'e la'ós foin, depois nia mós hanesan ema ida ne'ebé mak iha influénsia iha nivel mundu ninian. I tanba ne'e mak ita haree hanesan se kuandu lideransa mundiál sira-ne'e partisipa hotu ne'e, ita orgullu ba ita-nia prezidente. Ita mós orgullu ba ita-nia primeiru-ministru. Ema ida ne'ebé mak ita haree hanesan idade ona, mas sei kontinua luta ba Timor-Leste ninian asuntu sira hotu. I depois de nia kaer governu ida-ne'e, nia mós iha prinsípiu ida katak ho prezidente, ho mós primeiru-ministru sira komitmentu ona katak prioridade ida mak, se ha'u la sala, iha kampaña hatete katak prioridade ida-ne'e mak sira na'in-rua sei luta atu nune'e Timor-Leste bele adezaun ba lalais ASEAN ne'e. Haree husi asuntu diplomasia ninian, ha'u hanoin entre lideransa rua ne'e iha ninian naran saida ne'ebé mak hanesan, influénsia ne'ebé mak hanesan. Fó hanoin fali katak Timor-Leste hato'o pedidu atu inklina iha membru organizasaun rejionál ASEAN iha tinan 2011, no iha tinan 2022, nasaun membru ASEAN sira simu pedidu Timor-Leste atu adere ba ASEAN ho estatutu observadór, no iha tinan ne'e Timor-Leste ofisialmente sai membru plenu. Daudaun ne'e Prezidente Repúblika José Ramos Horta, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, ho delegasaun sira iha Malázia atu partisipa ofisializasaun Timor-Leste sai membru plenu ASEAN. Ekipa kobertura, GMN.